телехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иҟоу иану». Сара уи амҩаԥгаҩ Сариа Цыԥҭаниаԥҳа ишәзеизызгеит аинтернет аҿ зегь раасҭа аинтересҵо информациа. Facebook, Instagram алаикқәа ҳәа азҿлымҳара шәызцәырызгаша ажәабжьқәа. Ҳалагап нас. Амчыбжь асахьаз ишәзалаҳхит иҳаҩсыз амчыбжь азы зегь раасҭа аинтерес змаз афотосахьақәа. Асоциалтә даҟьақәа рҿы лассы-лассы иаҳԥыло афотосахьақәа иреиуоуп Ԥхьынџьхан имҩаԥысуа олимпиатә хәмаррақәа 2010 ирылахәу аспортсменцәа рфотосахьақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь азы азҿлымҳара лыман Урыстәыла аҵаақәшьҭраара азы аспортсменка Алина Загитова. Лара ишьақәлыргылаз арекорд ала иреиӷьу ҳәа далкаан. Ари ижәбо афотосахьа ҟаҵан Иапониа. Афотосахьа аҵаҟа «Снежные монстры» ҳәа аҵарҩит. Абас ауп Китаиаа ишрыхьӡырҵаз ҵаала рыкәша-мыкәша ихҩаз аҵлақәа. Жәаҳәарада, аԥсабара иааџьоушьартә иԥшӡахеит. Анаҩстәи афотосахьа ҟаҵан Ниу-Иорк имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи алақәа рцәыргақәҵаҿ. Анаҩс ишәҳарбарц ҳҭахуп убла хызкуа, ҳәашьа змам аԥшӡара. Абас ауп аӡиа Баикал аӡын ишыҟоу. Иеицырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩы, ановеллист Миха Лакрба иновеллақәа ирылху икьаҿу акинофильмқәа рҭыхра ааигәа ихыркәшан. Лакрба иновеллақәа рмотивқәа рыла иалкаан ажәабжь кьаҿқәа быжьба, урҭ ҭырхит иқәыԥшу аԥсуа режиссиорцәа. Лакрба иновеллақәа ҿыц рыԥсы ҭазҵаз арежиссиорцәа иреиуоуп Ҭемыр Кәакәасқьыр, Дауҭ Логәуа, Џьано Ҵурҵумиа, Илона Хәарцкиаԥҳа, Инар Нарманиа. Аҭыхрақәа мҩаԥысуан Аԥсны еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы, еиҳаракгьы Аҟәеи Очамчыреи рраионқәа рҿы. Иеицырдыруа ановеллист иновеллақәа хшыҩрҵагоуп, асценари аиқәыршәареи уи аҭыхреи аамҭа рацәа агеит, аха уажәшьҭа быжь-новеллак рекранизациа иаарласны иҟалоит. Афильмқәа шәрыхәаԥшырц зҭаху зегь шәымҩахыҵыр шәылшоит жәабран 27 рзы Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматә театр ахь. Ари арубрикаҿ аԥхьара бзиа избо зегьы ишәабжьаҳгарц ҳҭахуп америкатәи ашәҟәыҩҩы Иен Тайлер лҟазара. Иен лроманқәа зегь ахә ҳарак змоу Пулитцер ипремиа ранаршьахьеит. Лара лышәҟәқәа зегь даара аинтерес рыҵоуп. Америкатәи ашәҟәыҩҩы иахьанӡа лҟазара ззымдыруа, аха лроманқәа ирыԥхьарц зҭаху ишәабжьаҳгоит Иен иреиӷьу лҩымҭа ҳәа иԥхьаӡоу «Случайный турист». Автор лышәҟәқәа угәы шьҭырхуеит, угәаҵанӡа инеиуеит. «Случайный турист» ишәызцәырнаго ацәаныррақәа еилышәкаарц шәҭахызар, шәаԥхьарц шәабжьаҳгоит. Анаҩс ишәҳардырырц ҳҭахуп иеицырдыруа израильтәи ашәҟәыҩҩы Иоси Гинцберг ииҩыз ашәҟәы «Джунгли. В природе есть один закон — выживание» захьӡу. Ашәҟәы иуп иҟалахьоу ахҭысқәа рыла, аԥсабареи ауаҩи анеизаанхо, убасҟан ауп ауаҩы дызусҭаҵәҟьоу анеиликаауа ҳәа азгәарҭоит ашәҟәаҿы. Гинцберг ашәҟәы аниҩыз ашьҭахь уи аинтерес зызцәырнагаз рацәаҩхеит, ирыӡбеит уи асиужет ала афильм «Џьунгли» захьӡу ҭырхырц. Иҳаҩсыз ашықәсазы афильм аекранқәа рахь ицәырҵит, аха ашәҟәы иаԥхьахьоу афильм иахәаԥшхьоу изларҳәо ала, урҭ узеидкылом, ашәҟәы 100-нтә еиӷьуп ҳәа азгәарҭоит. Ааигәа Прага имҩаԥысит жәларбжьаратәи атуристтә цәыргақәҵа. Ацәыргақәҵа иалахәын еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтә атуристтә фирмақәа. Урҭ иреиуан Аԥснытәи ахәаахәҭра-аглыхратә палатагь. Ацәыргақәҵа шымҩаԥысыз, аԥсуаа уаҟа иӡырыргаз атәы далацәажәоит иахьа ҳастудиахь иааҳаԥхьаз ахәаахәҭра-аглыхратә палата аусзуҩ Кама Ҵәыџьԥҳа. Кама, бзиала шәаабеит. Бзиара шәымаз. Раԥхьаӡа иаҳзеиҭашәҳәарц ҳҭахын Прага ацәыргақәҵа шымҩаԥысыз. Ааи. Аԥсны аҳәынҭқарра ахәаахәҭра-аглыхратә палата, уи апрезидент Гагулиа Геннади Леонид-иԥа напхгара ззиуаз аделегациа, абри амзазы рхы аладырхәит Прага имҩаԥысуаз Чехиатәи Ареспубликаҿы жәларбжьаратәи атуристтә цәыргақәҵа. Аԥсны аҳәынҭқарра ахәаахәҭра-аглыхратә палата адагьы ари ацәыргақәҵаҿы иара убас рхы аадырԥшит Еиду Америкатәи Аштатқәа, иара убасгьы Австралиа, Мексика, Китай, Таиланд, Судан уҳәа убас егьырҭгьы. Ари ацәыргақәҵаҿы иаарԥшын 200 инареиҳаны Чехиатәи анаплакқәа. Иара убасгьы иаарԥшыз егьырҭ анаплакқәеи аҳәынҭқаррақәеи, урҭ аарԥшын аҳәынҭқарреи аминистерствақәеи рыцхыраарала. Ҳара ҳастенд «Аԥсны» захьӡыз, уи аарԥшра абзоуран ахәаахәҭра-аглыхратә палата. Нас, шәышԥарыдыркылеи ацәыргақәҵаҿы иҟаз асасцәеи уи алахәылацәеи? Иалыскаар сҭахуп ари ацәыргақәҵаҿы ҳара ҳалыцқәа даараӡа ибзианы ишрыдыркылаз, асасцәа ҳара ҳпавилион, иара убасгьы ҳастенд иаҭаауаз, даараӡа гәырӷьарыла ирыдыркылеит алыхқәа. Еиқәсыԥхьаӡарц сҭахуп иӡыраҳгаз алыцқәа. Урҭ рахь иаҵанакуеит еиуеиԥшым аџьбаратә рыжәтәқәа, ашәырҩа, аџьынџьыхәа, иара убасгьы еиуеиԥшым ашәырқалмыжьқәа, аџьыка, ацха уҳәа убас иҵегьы. Иазгәасҭар сҭахуп ари ацәыргақәҵаҿы иаҭаауаз ҳара ҳпавилион асасцәа џьашьаны ирыман ас еиԥш иҟоу алыцқәа дара рдәқьанқәа рҿы макьана ишымнеиц, ишцәыргам. Аха еиҳаракгьы изыдҵаалоз? Иара убасгьы ахәаахәҭра аглыхратә палата иҭнажьуа акьыԥхьтә ҭыжьымҭа, уигьы даараӡа аинтерес аҵан асасцәа иааиуаз рзыҳәаны, аинвестициатә, аекономикатә, акультуратә, иара убасгьы ақыҭанхамҩатә амчхара аазырԥшуа абуклетқәа, иара убасгьы. Аха аԥхьаӡатәи амш азы ҳара ҳделегациа иаԥылеит еиуеиԥшым ауадаҩрақәа, уи зызку убри ауп, мзызс иамоу убри ауп. Прага иҟоу Ҭырқәтәылатәи ацҳаражәҳәарҭеи иара убасгьы Ҭырқәтәылатәи адиаспореи иҟарҵаз аҳәамҭа, Аԥсны аҳәынҭқарра ас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵаҿы ахы алархәра шамоу ҳәа. Ацәыргақәҵа аиҳабыра ҳара ҳастенд иадыргылеит аҷаԥшьаҩцәа, аха аԥхьатәи амш азыҳәаны, аха ахәаахәҭра аглыхратә палата иамоу аибадыррақәа ирыбзоураны ари аконфликт ирласны иҳаӡбеит, иара убасгьы аҵыхәанӡа инаҳгеит. Ибзиоуп уи даараӡа. Аха ас еиԥш иҟоу азҵаарақәа есымша иӡбахоит. Ҳара ҳахьынӡазаҿагылоу ҳаҿагылоуп, аха иҳалшо ҟаҳҵоит. Ааигәа ахәаахәҭра аглыхратә палата иӡыржәгеит акаталог, убри атәы шәаҳзалацәажәар ҳҭахын. Ари ашықәс азы, жәабранмза 2 рзы, ахәаахәҭра аглыхратә палата иӡырнагеит 10-тәи ииубилеитәу анаплакқәа ркаталог. Ари ашықәс 2018-тәи, ари аекологиа иашықәсуп. Убри азыҳәан тема хадасгьы иқәҳаргылеит ари акаталог анҭҳажьуаз, аекологиа. Есышықәса анаплакқәа ркаталог зехьынџьара ирылаҵәоит. Уи Аԥсны мацара акәымкәагьы, уи анҭыҵгьы. Иазгәасҭарц сҭахуп ари ашықәс азы. Уи азын ҳшаҳаҭра руеит лассы-лассы ҳара иҳауа агәаҳәарақәа акаталог рзынаҳҭирц азыҳәан. Ҳара ҳкаталог шәара ишәыԥшаар алшоит ахәаахәҭра аглыхратә палата асаит аҿгьы ахҩалаҿы. Иара убас асоциалтә ҳақәа рҿы имҩаԥыжәгеит афотоконкурс. Уи, убри атәы шәаҳзалацәажәа маҷк, насгьы мзызс иамаз. Иҭабуп. Акаталог аҭыжьра, иара убасгьы афотоконкурс хьӡыс иамаз «Аԥсны, сара сыԥсадгьыл», урҭ еимадоуп, тема хадасгьы ирымоуп аекологиа. Ҳара ҳаԥсадгьыл аԥсабара, шәара ҳазегьы ишаҳдыруеиԥш, даараӡа иԥшӡоуп, убла хнакуеит. Убри азыҳәаны дарбанзаалакгьы иман убри азы алшара, асоциалтә даҟьа Instagram захьӡу аҿы иҭаигалар иара ииҭаху Аԥсны иадҳәалоу афотосахьа, ахештег «Аԥсны, сара сыԥсадгьыл» адҳәаланы. Анаҩс хәҩык аноминантцәа, аиааира згаз иарбанзаалак аноминациаҿы иранашьаны аҳамҭақәа ахәаахәҭра аглыхратә палата аҟынтәи, иара убасгьы. Кама, ахәаахәҭра аглыхратә палата шәаԥхьаҟа иарбан усмҩаԥгатәқәоу иазԥхьагәаҭоу? Аусмҩаԥгатәқәа даараӡа ирацәаны иазԥхьагәаҳҭеит ари ашықәс азыҳәан, еиуеиԥшым апроектқәа жәпакы, урҭ рахь иаҵанакуеит еиуеиԥшым ацәыргақәҵақәа, иара убасгьы ахәаахәҭра аглыхратә палата еиуеиԥшым ахаҭарнакрақәа ахьааҳартуа ирызку амҩаԥгатәқәа. Аусмҩаԥгатәқәа. Аусмҩаԥгатәқәа. Иазгәасҭар сҭахуп апалата инанагӡо аусқәа зегьы иара хазы ишыҟанамҵо, уи Аԥсны аҳәынҭқарра аԥеиԥш азыҳәаноуп. Иарбанзаалак ус анынаҳагӡо, ҳара ҳазхәыцуеит Аԥсны аҳәынҭқарра аԥеиԥш, уи аизҳазыӷьара. Даараӡа ибзиоуп, Кама, иҭабуп шәахьаҳзааз, абзиараз. Иҭабуп идуӡӡан сахьашәыԥхьаз, абзиараз. Уажәы шәазыӡырҩырц ҳҭахуп Крым аҳаԥы аҩныҵҟа имҩаԥысыз аклассикатә музыка аконцерт. Уи иалахәын еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтә амузыкантцәа: Урыстәыла, Италиа, Южная Корея. Аконцерт аҿы инагӡан иеицырдыруа акомпозиторцәа Антонио Вивальди, Джузеппе Верди, Иозеф Гайден рырҿиамҭақәа. Аоркестр 40 метра аҳаԥы аҵауларахь илбааит. Уаҟа аԥхара зынӡа 10 градуск рҟынӡа ауп иахьыҟоу. Ас еиԥш имариам аҭагылазаашьақәа рҿы арҭ амузыкантцәа даара иԥшӡаны иқәгылеит. Ари аконцерт ҳара иаҳгәаланаршәеит Аԥснытәи ахортә капелла Афон иҟоу аҳаԥаҿы рконцерттә программа рыман ианықәгылоз. Жәаҳәарада, азыӡырҩцәа уи даара гәахәарыла ирыдыркылеит. Уажәы шәахәаԥш Крым аҳаԥаҿы имҩаԥысыз ақәгылара. Азҿлымҳара заҳҭаз иреиуоуп асоциалтә ҳақ Контакт аҟны иаԥҵоу агәыԥ. Уаҟа иаарԥшуп адунеи аҿы еицырдыруа асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа реиԥшҵәҟьа иҟаҵоу афотосахьақәа. Урҭ рнапы иҵырхуеит иаабац ауаа. Иаҳҳәап, Фредерик Сендис исахьа «Мариа Магдалина» акопиа, Василий Суриков исахьа «Боярыня Морозова», Бернардино Луини, Шеле равтопортретқәа ркопиа. Миллион ила изхәаԥшуа афильмқәа иреиуоуп иҳаҩсыз амчыбжь азы акинотеатрқәа рҿы ицәырҵыз Ридли Скотт ифильм «Все деньги мира» захьӡу. Афильм зреитинг даара иҳараку ахәаԥшцәа иргәаԥхо иреиуахеит. Асиужет иҟалахьоу ахҭысқәа рыла иҭыхуп. Ароль хада наигӡоит адунеи аҿы еицырдыруа амал ду змоу Пол Гетти. Пол ироль раԥхьаӡа инаигӡеит америкатәи актиор Кевин Спейси, аха аҵыхәтәантәи аамҭаз Голливуд ицәырҵыз аҭыӡшәақәа дрылахәын ҳәа анырҳәа, афильм аҿы ароль ицәыӡит. Ари ахҭыс аныҟала аамҭазы афильм аҭыхрақәа рхыркәшарахь инеихьан. Арежиссиорцәеи апродиусерцәеи ирыӡбеит Спейси дрыԥсахырц канадатәи актиор Кристофер Пламмер ила, еиҭаҭырхит ақәгыларақәа зегьы. Иҟоуп агәаанагарақәа, Кевин Спейси ибзоуралоуп ари афильм «Золотой глобус», «Оскар» аноминациақәа занаршьаз ҳәа. Уажәы шәахәаԥш афильм атрейлер. Принадлежать к роду Гетти несравнимо ни с чем. Мой дед был не просто самым богатым человеком в мире. Он был богатейшим человеком в истории. Мы выглядим как люди, но мы не такие, как вы. Мы словно с другой планеты, где сила притяжения столь велика, что меняет свойства света. И может раздавить тебя. Мистер Гетти, ваш внук. Миссис Гетти, у нас ваш сын. Это что, розыгрыш? 17 миллионов долларов, и мы его отпустим. У меня нет таких денег. Попросите у свёкра, у него в руках все деньги мира. Мистер Гетти не может вас принять. Мне очень жаль. Я работаю на мистера Гетти. Я помогу вам найти сына. Я не настоящая Гетти. Это фамилия мужа. Против меня целая империя. Мы должны заплатить выкуп. Если случится непоправимое, никакие деньги уже не помогут. Нет! Я умоляю, отпустите моего мальчика. Мы должны убедить их, что откажемся от сделки. Я не могу отказаться. Мистер Гетти! Мистер Гетти, требуют 17 миллионов. Сколько вы готовы заплатить за освобождение внука? Ни цента. Все деньги мира. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәаргьы ҳдырраҭара шәхы алашәырхәыр шәылшоит. Аԥсҭазаараҿы аинтерес зцу акы шәаҿызар, уи аинтернет аҿгьы иашәырбозар, иаашәышьҭла ашәҟәқәа шәекранқәа рҿы ижәбо адрес ала. Иахьазы абри ауп, аинтернет аҿы иҟоу иану шәдырырц шәҭахызар, анаҩстәи ҳаиқәшәара бжьышәмыжьын. Абзиараз!